Yog tias tuaj tiv tuaj neev. Koj txav kuv, koj saib koj, mas mas ho. Tas koj xwb, tas nyob ntsis no los xeb no. Mej cov ko ntaus dhau lub rooj no rau pem toj no, cov puas nyuaj ntaus rau pem no, mej nyob tom ko muaj ntsis ntum ntum luaj. Mej nyob tom ko muaj ntsis ntum ntum luaj, pem no mej tsis ntum li, pem no nyob ib pawg muaj ntsis, nyob muaj ntsis txwm txwm pem ko li, tso paum li no tsis qab rog. Hais mas hais li kua phuv sis npog. Koj ceev tsis tuaj sim yuav thauj no. Koj tsis puav. Fab los na. Sib los yim tau tau cov lus ntau li cov ua. Ob lub ntsej li. Tau txwm tau muaj lub tau khau li kub sib los yim tau tau cov lus ntau li los. Ntau ntau los ntau dawb. Tus twg tuaj khooj nkaus pem, tuaj khooj nkaus pem, nyob nyob mus khooj nkaus pem ua li tsis na. Tsis li ntawd mas ciaj los, neeg zoo ua num zoo kais maj khaum. Li cov tsev nyob tus tuag seb los yeej yog li nyuj. Los yeej tsev nyob tus tuag. Tag kev li tag ho xav li nus, tag kev li ntsuav, ua li no koj tsis sab yus dleb li tag, dleb li tag, Peb cov neeg zoo nraug tsawv xwb tsom mas pom mas ntau koob ntau npe, tsis yog ntau koob ntau npe no lawv nrhiav mas lawv tsom seb zoo kiag li os. Kuv tsis yog xav li tag kev li ntsuav. Kuv thev kuv khoo li txhob rau pom kuv yuav. Tuaj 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 tib ntxhais. Muaj meej rov qab ib qho tau. Siv zus xiab sab nrad rau sab pem no me ntsis hais li. Ua lub no kuv tsis txawv kuv ib ncees kwv tij no, nyias qos plis tuj kuv tsis txawv, nyias qos plis kiv os kuv tsis txawv, nyias qos plis tsais kuv tsis txawv, nyias plis txhuv os kuv tsis txawv, os kuv tsis txawv plis nyias, kuv tsis txawv plis kuj no. Kuv yuav txawv kuv ib ncees kwv tij no, nws qos txoos suab mus rau tes, kuv yuav txawv nws qos suab mus txoos suab mus rau taw. Kuv yuav txawv qos suab mus txoos suab mus kub nthaj, kuv yuav txawv qos txoos suab mus kub tseg. Kuv yuav txawv qos ywm mus kub nthaj, kuv yuav txawv qos ywm mus kub tseg. Kuv yuav txawv qos ywm mus kub nthaj, txawv qos ywm mus kub tseg, txawv qos ywm mus, ywm suab mus rau tes, kuv txawv qos ywm suab mus rau taw, kuv txawv mus rua hnub poob hli coog tseg, kuv txawv mus rua hnub poob hli kawg kiag. Hnub no kuv ib ncees kwv tij no nws nyob thum txaij zeej txaij lam os. Nws mus lam faj tseev seem hum, mus too faj tseev seem sawv, mus lam faj tseev seem hum, mus too faj tseev seem xwm os. Mus saib Zos Thooj tes sawv ntawd lawm. Yog ntsis koj txhob txwm puas Zos Thooj, koj txhob txwm moog. Kuv mas twb tsis tau mos mas, ntes kuv tsis pov hwm tas, coob los muab xuv vij tag nrho yus na, nyob rau nrab. Lawv tsis pum li na. Leej twg yuav mus pom los yus. 5600 lam ib pliag mas daim nyob ntsuag yuav npe haus. Tsis txhawj, ib kuv muab dlaim 500 yuav ces, kuv muab dlaim 500 yuav. Kuv tom qab los saib seb los qhub. Nyias kuv muab tso saum YouTube tom qab los qhib saib. Tso thiam nyiav no ces ib hnub poob tag os. Tom qab tsis paub hab npais tias nqa no. Xav qw qw li mas kiag tub los hab no ces yog qw ntev ne. Tso luag mas ntshe yuav hnov qw ntev. Kuv mas nyiaj mas kuv tso kuv ne, neb saib tag mas kuv nyiaj tas li lawm. Tus na, laiv me pais tu na. Nej mas npaj tuaj tuaj txiv txawj.